kancinci kanti izawuske ibe yinto bendingenayo nomfanekiso wayo to start with. Mandinibulele bezinanayo ngokubakho kwenu apha, ndinibulise. Ndingumama oyeziko. Xa kusithiwa uyeziko, hayi ke ngulo mama luzawufika elapha eziko enxibe ezifoskoti. Ndibutyile iCOVID, ndim lo mama eziko. Hayi, eliya hlala livutha. Lihlala livutha eliya, not eli liwelwayo bantabam, lingayenzi loo nto. Ndingumama eziko ke bethunani, umama uNgwane. Abanintsi balapha bayamazi. Aba banintsanga nje, abaninzi ndandibasweba, including lume apha phambi kwam ngudikhoda, ndandimsweba ndimetha. Hayi kancinci, hayi andiyoyiki nangoku loo nto, ndihlala ndisitsho ndithi ndisatsweba nangoku, ndisengulowa usatswebayo nangoku. Ndingumama eziko ke bethunana, umama uNgwane. Mna ke notata uNgwane saye sathi ke ngokuzabalaza ucatsalaza siphangela nzima emlungwini, sacinga into yobana hayi makhe sithathe umhlalaphantsi okhawulezileyo senje uba ke ongaphambili, khe sibone into yobana singakwazi noziqingqela. Sayenza ke le nto, sabe sesicinge into yobana sizithengele le ndawo. Sazama ke ngelizama engqondweni yethu ukuvuselela le ndawana yethu incinci Vetlisi, noko inayo ikhule ibonakale njengendawo phakathi kwezinye indawo. Safumana ke le ndawo, sanomdla wayo uba singakhi umzi wethu, kunoko thina sakhe indawo ezawukhulisa abantu, ezawuzisa ingqesho kulutsha nabantu bethu esiyazi ukuba batsala nzima akho msebenzi. Sasinaloo nto engqondweni yethu uba noko makubekho abantu